الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef nnbi ucbiḥ. Akka ay atmaten a tisetmatin, ad nettkemmil yid-wen tadwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef nnbi ucbiḥ. رجال حول الرسول, les hommes autour du prophète. Ma yebɣa uḥnin ad nidir ass-a akked yiwen uṣaḥabi i iɛacen deg uxxam n lbaraka, deg uxxam n nnbi ucbiḥ, i yellan seg wacul n nnbi. Wagi d taɛellamt n tmusni n ddin, s lxuṣuṣ umi neqqar tefsir n Lqur'an Lkarim, win i d-icerḥen awal n Ṛebbi subḥanu. Wagi d Ɛebdellah ibnu Ɛebbas. Ɛebdellah ibnu Ɛebbas d mmi-s n ɛemmi-s n nnbi ucbiḥ umi qqaren Lɛebbas. Akka ihi ay atmaten, ad nessuter s Ṛebbi i wakken ad ɣ-d-yefk nniya d ṣṣwab d ttwab. Amin ya Ṛebb lɛalamin. Ɛebdellah ibnu Ɛebbas, amek i d-nenna, d yiwen uɛeggal n twacult n nnbi ucbiḥ, axaṭer baba-s d Lɛebbas. Ɛebbas-agi d ɛemmi-s n nnbi ucbiḥ, ɛemmi-s amecṭuḥ i yellan d ineslem i t-iṛebban. Ɛemmi-s n Ɛebdellah ibnu Ɛebbas d Ḥemza. Ḥemza, anwi ur nessin Ḥemza? Arraw n leɛmum-is d widak yettwassnen, yella Sidna Ɛli, netta d lxalifa wis ṛebɛa n nnbi ucbiḥ, yella Sidna Ǧaɛfer ben Abi Ṭaleb, d tagi d twacult-ines. Xalti-s qqaren-as Maymuna, d tameṭṭut n nnbi ucbiḥ. Ad twalim ihi ay atmaten, Ɛebdellah ibnu Ɛebbas akka ihi d-ikker di tlemmast n ccejra n lbaraka, ccejra n twacult n nnbi ucbiḥ. Ilul-d Ɛebdellah ibnu Ɛebbas. Qqaren-d imusnawen, ilul-d aqcic-agi Ɛebdellah ibnu Ɛebbas 3 iseggasen uqbel ad ihajer nnbi ucbiḥ ar Lmadina Lmunewwara. Ihi d aṣaḥabi amecṭuḥ i d-iṛebba nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ yella iḥemmel aṭas Sidna Ɛebdellah ibnu Ɛebbas. Yella yettak-as ddeɛwat n lxir. Yella kul merra ad s-yini Ṛebbi ɛezza wa ǧell i wakken ad s-yefk tamusni. Iwala iḥemmel ad yissin. Yella yeqqar-as: A Ṛebbi, efk-as tamusni tameqqrant i Ɛebdellah ibnu Ɛebbas. A Ṛebbi, slemd-it tefsir n wawal n Ṛebbi ɛezza wa ǧell. A Ṛebbi, efk-as lḥikma. Yeqqar-as s taɛrabt: اللهم علمه الحكمة، اللهم فقهه في الدين، وعلمه التأويل. Akkagi i s-idɛa nnbi ucbiḥ, mačči yiwen ubrid, mačči s sin, i wakken Ṛebbi ɛezza wa ǧell ad yerr Ɛebdellah ibnu Ɛebbas d taɛellamt n tmusni n ddin. Yiwwas nnbi ucbiḥ mi yella mecṭuḥ, axaṭer i d-nenna mecṭuḥ, yeqqar-d Ibnu Ɛebbas: lliɣ si deffir n nnbi ucbiḥ sufella n zzayla. Yenna-yi-d nnbi ucbiḥ: يا غلام, ay aqcic, إني أعلمك كلمات, ad k-slemdeɣ kra n lumuṛ n ddin. احفظ الله يحفظك. Ḥrez izerfan, tilisa n Ṛebbi, ad k-iḥfeḍ Ṛebbi, ad k-iḥrez Ṛebbi a mmi. Yeɛni ur ilaq ara txedmeḍ ayen iḥrem Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Yeqqar-as: a mmi, احفظ الله تجده تجاهك. Ḥrez tilisa n Ṛebbi, ad tafeḍ Ṛebbi ma tedɛuḍ, ad tafeḍ d tama-k. Yeqqar-as: يا غلام، إذا سألت فاسأل الله. Yeqqar-as: ṭṭef di Ṛebbi, ma tebɣiḍ ad testeqsiḍ, uɣal ar ɣur-s. Yeɛni daymen ttuɣal ar Ṛebbi subḥanu. Yeqqar-as: يا غلام، إذا استعنت فاستعن بالله. Ma yella tessutreḍ, ssuter s Ṛebbi subḥanu, d netta i d bab n kulci. Ma yella tnadiḍ ɣef umɛiwen, Ṛebbi d amɛiwen s tidet. Akka yella yeqqar-as, yettkemmil yeqqar-as: يا غلام، اعلم, issin, ẓer belli ukan ad mwafaqen imdanen merra i wakken ad k-nefɛen neɣ i wakken ad k-ḍurren, ur zmiren ara. Alamma Ṛebbi irad, ala ayen irad n Ṛebbi ay yeḍrun. اعلم أن لو اجتمعت الأمة على أن ينفعوك بشيء أو على أن يضروك بشيء لن ينفعوك إلا بما كتب الله لك. Ala ayen iraden ay yeḍrun. Ad k-yesteɛlim i wakken ala s Ṛebbi ay yugad, ad yeṭṭef di Ṛebbi subḥanu. Yella yeqqar-as: رفعت الأقلام وجفت الصحف. Leqlam yettwarfed, tazmamt tekkaw, yeɛni Ṛebbi yekteb kulci, ulac lɛebd ad k-iḍurren neɣ ad k-infeɛ, ma yella ur k-infiɛ ara Ṛebbi, ur k-iḍurr ara Ṛebbi. Ihi ad nwali tamusni n Ɛebdellah ibnu Ɛebbas. Yella Ɛebdellah ibnu Ɛebbas, qqaren-d imusnawen, d aqerru n tmusni. Anda yufa yiwen uṣaḥabi yessen, yeḥfeḍ lḥadit, ad iruḥ ar ɣur-s i wakken ad t-iḥfeḍ. Qqaren-d lɛulama belli Ɛebdellah ibnu Ɛebbas yella d turjuman n Lqur'an Lkarim, axaṭer d netta i d amezwaru i d-ifesren awal n Ṛebbi subḥanu. Ṣṣuḥaba, arraw n ṣṣuḥaba ttuɣalen ar Ibnu Ɛebbas i wakken ad ẓren acu lemɛani n layat n Ṛebbi ɛezza wa jall. Semman-as ṣṣuḥaba lebḥer n tmusni. Akka i yella Ɛebdellah ibnu Ɛebbas. Yella d amusnaw ameqqraḥan. Yella yeḥfeḍ laḥadit n Nnbi ucbiḥ, mačči Lqur'an kan, ula d lḥadit. Qqaren-d yeḥfeḍ azal n 1660 n laḥadit n Nnbi ucbiḥ. Tamusni n Ibnu Ɛebbas mačči di Lqur'an kan neɣ di lḥadit. Yella yesɛa tamusni di tutlayt taɛrabt, umi qqaren lluɣa lɛarabiya, cciɛr, lqawaɛid-ines. Yella yesɛa tamusni deg umezruy, ttarix. Yella Ibnu Ɛebbas d lfaqih, d win, yeɛni, ad t-testeqsiḍ ɣef leḥlal d leḥram, ad k-d-yerr lejwab. Armi d-qqaren imusnawen di lweqt-is, kul ma ad tekcem s axxam-is yiwet n terbaɛt, ad d-teffeɣ tayeḍ, tagi d lḥadit, tagi d amezruy, tagi d lfiqh, tagi d ttefsir. Akka i yella yesselmad ṣṣuḥaba akked ttabiɛin, arraw n ṣṣuḥaba. U Ɛebdellah ibnu Ɛebbas, ay atmaten, xas akken yesɛa tamusni tameqqrant, yella yesɛa ladab, yella yesɛa laxlaq, yella iḥemmel imeɣban. Qqaren-d yella yesɛa ṣṣifa n ṣṣadaqa, yettṣeddiq aṭas ɣef imeɣban. Qqaren-d yella axxam n Ibnu Ɛebbas yezga yeččur d lmakla, d lmakla i wakken ma d-kecmen lfuqara, lmasakin, imeɣban, ad d-afen ayen ad ččen. Axxam-is yezga yeldi i yimeɣban, igellilen, igujilen. Akka ilaq ay atmaten ad tilim. Ilaq ad tilim am Ɛebdellah ibnu Ɛebbas. Yella Ɛebdellah ibnu Ɛebbas kadalika yella yesɛa, iḥemmel lxir i yimdanen merra. Yella yeqqar, ḥemmleɣ i wakken imdanen ad issinen tamusni i sɛiɣ. Yeɛni ur yelli ara yesɛa leḥsed. Ḥemmleɣ ad sleɣ Rebbi yefka-d lɣit, ageffur, di temnaḍt ula ma yella tebɛed. Yeɛni ula ma yella mačči d tamnaḍt tamurt-is, iḥemmel ad isel lɣit n Rebbi yeɣli-d ɣef lɛibad. Yeqqar-d, ḥemmleɣ ad sleɣ lḥakem yeḥkem s lḥeqq, s lḥeqq, yeḥkem s leɛdel, axaṭer ḥemmleɣ lɛadel, ḥemmleɣ lḥeqq. Walim ay atmaten amek i yella Ɛebdellah ibnu Ɛebbas, iḥemmel lxir i yimdanen merra, ula ma yella ur ten-issin ara. Akka i ilaq ad yili ineslem, ad iḥemmel lxir, ad iḥemmel imdanen merra. Akkagi i iɛac Ɛebdellah ibnu Ɛebbas, Xulafa Rracidin ttuɣalen ar ɣur-s, seqsayen-t yakk i temsal ur ufin ara lejwab fell-asent. Ɛebdellah ibnu Ɛebbas qqaren-d, kul ma nruḥ ar ɣur-s, ad naf tamusni, ad naf lejwab. Iɛac aṭas Ɛebdellah ibnu Ɛebbas. I d-yusa lweqt i wakken ad immet, i wakken ad yerr lamana i bab-is. Sidna Ɛebdellah ibnu Ɛebbas, deg useggas n 68 n lhiǧra i yemmut deg yiwen umḍiq umi qqaren tamurt n Ṭṭaif i yemmut. Iɛac Ɛebdellah ibnu Ɛebbas 70 iseggasen, yeɛni aṭas i iɛac. Asmi yemmut, nnan-d ṣṣuḥaba, ass-a yemmut aqerru n tmusni n lumma tineslemt. Tagi d lmuṣiba tameqqrant i d-yeɣlin fell-aɣ. Akka ihi i yella ṣṣaḥabi-agi ameqqran, mmi-s n ɛemmi-s n Nnbi ucbiḥ, Ɛebdellah ibnu Ɛebbas, Ɛebdellah mmi-s n Ɛebbas, Ɛebbas n ɛemmi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ad s-isemmeḥ Ṛebbi, ad s-yeɛfu, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Ihi akka, ay atmaten, i d-nusa ar taggara n nnuba n wass-a. Ad nsuter s Ṛebbi i wakken ad ɣ-yerḥem deg uggur-agi n ṛṛeḥma, aggur n lbaraka, aggur n Remḍan. Ǧǧiɣ-awen lehna, talwit, ar tufat, ar nnuba tamaynut, akked uṣaḥabi amaynut. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.